Nyén yang pulsa? Iya, Ratu. Gajih. Tabung. Rok, rok. Gajih tabung meli roko. Sing pada bakat, anak. Sing meli, meliang roko nyén. Sing pada bakat, nagih pis. Oh, sing pada bakat, nagih pis. Yang meli pulsa? Nanang. Nanang, ai Ratu. Nah, orang tua yang pengertian terhadap anak berjuang di balik layar. Niki pun kénten. Nang Sabuh. Ternyata Subur suka minta juga sama orang tuanya. Subur demen nguluk-nguluk sebenarnya. Nguluk-nguluk. Ke dalam bapaknya terus. Ingat, ingat pidan Subur dengan ngetang mémé. Cing ibu. Dia namanya belen yé. Nah, syuting. Ternyata. Cek konyang mungkris-mungkris entar kedek-kedek. Nah, jadi Subur muntung bak neng lah tabungan apa kan kebeli ya kene beli pulsa. Kuda ngelah tabungan? 4 juta. Kuda jadi ngelah tabungan tuh? 4 juta 50. 4 juta 50. Benan cita-cita karena apa tuh? Untuk membuat rumah, memperbaiki rumah. Astungkara. Bagus tuh. Mudah-mudahan sukses. Dong, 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 toh, dong, dong, sekan. Jadi cita-cita Suburnya ada untuk ke merit gitu, saget nganten gitu, benin rumah. Kalau itunya nanti aja, di rumah dulu diperbaikin. Artinya cita-cita Subur untuk saat ini nabung untuk membenahi rumah. Pang ada benan saget Subur nganten, saget tuh. Nah, pang gitu, Bo. Jani ruko tuh terus bapak meliang? Kadang-kadang selesainya sendiri. Seken? Seken. Palingan tiap hari, Pak, meliang ruko, Pak, berarti gitu. Saja. Sing. Kapah. Yang laki sing. Men yén pulsa, pulsa, yén pulsa paket nih tane, anggon Subur chat-chat ngajak pacar gitu. Sesainan berkapah ngidih takuan ya. Kapah ngidih, tapi nyén ya. Oh. Kapah, kalau ngidih kapah. Oh. Bapak, kapah. Selesai sendiri, terutama ngebon, kan ada nganggah. Nganggah lu. Sik beli ya. Begitu yang romantis, bisa, kan tergantung kene, terutama bisa maan tanggung, Dik. Ah, tergantung gaji, artinya yén boy man pis, bayar gitu. Bergilir bayar. Ah, artinya jani Subur ngebon, misalnya yén man ceperan, nah, uang 50 lebih gitu misalnya. Langsung bayar 30 per bulan 30. Oh, per bulan 30.000. Biasanya kalau seorang lain kan 50, kalau gitu 30.000 kan. Ayo besuk semua tuh, Bo, Subur, Bo, bang ngebon, Bo, man maya bedian gitu, Bo. Ketimbang Subur, ade joh kalah. Joh, Bo. Ade sing megai-megai. Bekal sing lah, Subur tabungan lah, hari senado. Saya apa sing ada? Ah, ade apa sing ada? Tukang interview mabading. Keluarga, saudara. Dukungan keluarga. Keluarga. Saudara. Saudara. Saudara itu nih. Saudara. Sepupu. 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 Min. Ipar. Kakek, kakek, kakek. Kakek, nenek. Nenek, bapak, ibu. Karena dukungan itu Subur semangat. Nah, mudah-mudahan kayangné besuk meni umah, undang nganten. Undang nah. Awang, kayang. Berpikir.